Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. In der letschte Episod is die Clementine, als se en Campingplatz durchsucht hat, von em Hund attackiert worre. Und der Biss hat dazu geführt, dass se sich natürlich hundsmiserabel fühlt. Dann is se von zwee Mensche uffgegriffe worre, em Pete und em Luke. Und jo, die Gruppe von denne zwo hat jetzt die Clementine in den Schuppe gesperrt und will bis morge warte, ob se Fieber kriegt. Aber natürlich, wie ihr in der letschte Episod von mir gehört habt, selbstverständlich, ach wenn se von em Hund gebisse worre is, ach dann, ja, ach dann hat se natürlich Fieber, is ja vollkommen klar. Der Hund hat sich ja vorher an em Karnickel phallustiert und delektiert. Dann is ja vollkommen klar, dass do ach Infektion in die Wunde reikommt durch den Biss. Ja. Des is klipp und klar. Gucke mer do mol rei. Okay, bisher noch nix gefunne. Schwimmweste wird uns wenig bringe, aber der Hammer bringt uns was. Okay, springe kann se anscheinend net, die Klää. Klappe mer den Tisch aus. Vielleicht hilft der jo. Uah, bissel wackelig das Ganze, aber Hauptsach, mir kummen ans Hämmerle dra. So oder so, mir sin dra kumme. Ja, wie's aussieht, müsse mer uns jetzt um uns selber kümmern. Das heeßt, Garn zum Nähe hämmer schon parat. Do brauche mer nur noch e Nodel. Und mir bräuchten auf jeden Fall was zum Desinfiziere. Was zum Desinfiziere und was zum Nähe. Das wär ganz gut. Ja, das wird ziemlich hässlich, ihr liebe Leit, glaub ich. Ah, unser Messer hämmer ach noch dabei. Das is ganz gut. Aber dafür braucht mer en Hammer. Un ab demit. Zack. Do, das Ding kenne mer ach eitrete. Ja, okay. Brauche mer net mol de Hammer davor. Tja, ihr Helden der Arbeit do drauße, hätten er mol lieber e Wache abgestellt. Clementine is ja net dappig und liegt do net rum und greint rum. Jeder Gefangene guckt natürlich sofort, wie er rauskommt. He's gotta have stuff for stitches. Ja. Und das mache mer doch. Do latschen noch e paar Walker rum. Also leiser. Dasselbe Gang, wie en ach de Lee druff gehabt hat. Finde einen Weg in die Hütte und hole eine Nadel, Peroxid und ein paar Verbände. Okay. Naheliegend wär die Deer. Okay, die Leit sin ach net dappig, die hän ach abgeschlosse. Ja, das is derselbe komische Gang, den ach de Lee druff gehabt hat, wenn er geschliche is. Find immer, das sieht aus wie so en Aff im Dschungel, der do rumuckt und noch irgendwas sucht. Aber nix. I think it's getting worse. Ja, okay. Schlimmer soll's net werre. Kann mer do reischiele? Ne. Offensichtlich net. An des kumme mer erscht gar net dra, ne? Ja. Jetzt uff emol kann se springe, okay. Na gut. Do hätte mer Absperrung. Aha, do kenne mer aber die Nächel ziehe, ne? Ja. So, komm her. Das kenne mer ziehe mit dem Nachel. Mit dem Hammer. Und dann ebenfalls zack. Ah na, überall mal so en kleine Walker unterwegs. Warum so en kleine Walker? Happy little Walker, wandering around, biting happy little necks and feasting on happy little human. Do owwe seh ich noch einer. Bevor ich jetzt einfach reischlupp, dät ich sage, ich geh nochmal erscht die Fenster ab. Do sin nochmal Alvin und die Chipmunks. Do horch ich mal ach noch e bissel zu. It makes me feel like a fucking idiot when we're not on the same page. We are on the same page. Not out there, we weren't. Not about the girl. I saw you get soft. What do you want me to do, Beck? Put a bullet in her? I want you to think about our family first. Is er eifersüchtig uff die Klää oder was, die Beck? All I think about. So don't give me shit. Die kann ich jetzt schon nicht ausstehen. I need some air. Ja, da hol der mal Fresh Air, du Kuh. Aber das is so en freundlicher Herr hier, der Alvin. Der hilft bestimmt. Der hat sich ja für uns eigesetzt. What the hell are you doing? Das is en netter Kerl. Ihr habt mich in den Schuppen gesperrt. Nee, ich brauch deine Hilfe. I need your help. Me? No. I'm sorry, but I can't. Ach komm, Please. I need to fix my arm. das is doch en guter Kerl, ich seh's ihm doch a. Even if you ain't bitten by some lurker, which you probably are, you can't be here. You gotta get out of here, you understand? Get back into that shed and Carlos will take Ich kann spüren, dass du nett bist. I can tell that you're nice. I ain't nice. Doch. Yes, you are. Don't you do that. I see what you're doing. Alvin wird sich daran erinnern. Serious, you need to get out of here. I saw when everyone was arguing. You wanted to help. Ja. Komm, du bist doch en Guter. Didn't say anything. Look, you gotta get out of here before my wife finds you. I'm serious, you gotta go. I got enough problems already. Nee, ich will dann net erpresse. Rebecca's all emotional. Got a mess of hormones causing all sorts of trouble. Bitte hilf mir. I don't need any more. Bitte. Go. Please help. Please. Don't cry. I'm not gonna cry. Ja, do werd er weich. I'm just tired. You're not with Carver. No. Nee. And you didn't get bit by a dead person. No. Keine Ahnung, wer's is. Zumindest net zu dem Standpunkt. Ich werd net vergesse, dass er mal geholfe hat. I won't forget that you helped me. I bet you won't. Promise. Ja. I'm screwed if anyone finds out I did this. Ich hab zwar jetzt noch nix, was ich ihm biete kann, aber ich werd's definitiv net vergesse. Cut on my arm needs to be cleaned and stitched. Stitched? I ain't doing that. I'll figure it out on my own. All right, look. Oh, das taffe Gesicht dazu noch von ihr. Short on bandages, but I might be able to find something clean that will work. Okay. I need something to clean it out with. And a needle and thread could help too. I don't even know where to look. Carlos has medical supplies on lockdown. Ja, klar. We don't got much these days. Kann man ja irgendwie ach nachvollziehe. Well, whatever you can get. I'll find the rest on my own. Okay, wait. Ach Gott, wie hart. Wenn es die Klää, die 10-Jährige schon sagt, dass es sich selber näht. Alter Falter. Boah. Heftigst. Found some bandages. Okay, danke. Sogar kindsgerechte. I got you a juice box in case you Oh, danke. Appelsaft. Tetra Pak. Alvin, house meeting in 5 minutes. Okay. Oh, okay, thanks. Now you need to go. Ja, danke dir. Es gibt auch noch gute Leit, ne? Ja, das sieht man dem ja auch schon a, oder hört man dem auch a, dass das en netter Kerl is. Die Fra is vermutlich ach nett, aber halt sehr verängstigt und dementsprechend wandelt sich das Ängstliche, brauchst noch Nadel und Peroxid. Ja, wandelt sich das Ängstliche bei ihr wahrscheinlich in Aggression und als Selbsterhaltungstrieb oder ähnliches. Das Fenster wollt ich ach noch reiglotze. Guck doch mal do hie, du kleines Äffel. Geht net auf, ne? Of course. Natürlich. Alles klar. Geht's weiter. Irgendwie sieht's echt aus wie die Affenbande. Hopp, jetzt geht's da runter. Bissel wie der Diddy Kong, falls ihr euch noch an die alte Donkey Kong Spiele erinnert. Der Sohn vom Donkey Kong, der Diddy Kong, der hat ja ach so e Mütz auf'm Kopf gehabt, aber die war rot. Knallerot. Na, jetzt fixiert es doch. Ah, ich will do rei. Gehn mer mal do ins Lächel. Und schleichen uns von unne rei. So uffgebocktes Haus is zwar schä und gut, wenn das so Fundament hat, aber es is halt ach sehr angreifbar für Diebe. Bop, bop. Wenn das auf so em Podest steht. Ich mag zwar so Bauweise, aber in einer Zombie-Plage denkbar ungünstig, würd ich sage, ihr liebe Leit. Da kumme mer net weiter. Probiere mer mal uff. Geht's net, okay. Okay, so käme zumindest mal kee Walker rei. Hammer wird, glaub ich, ach net viel bringe. Mir schneiden's mal oder probiere mal, was mer mit dem Messer mache könne. Okay, Kling bricht sicher ab. Bei denne billige Ami-Einweg-Dinger, kee Wunner. Nee, do braucht mer schon e gscheites Qualitätsmesser für sowas. Dass die Klinge do net abbricht. Jo, jetzt sin mer im Haus drin. Well, Luke has more to say, I guess. Where's Sarah? She's got her book. She doesn't need to be a part of this. Okay, die schließen anscheinend die Jugendlich do aus. Das find ich net gut. Im Lee seiner Gruppe hat man die Clementine eibezoge, weil's wichtig is, dass die Kinner das ach früh genug lernen. Ansonsten, du kannst die Kinner jo net ständig beschütze und von der Welt fernhalte. Insofern find ich das ach wichtig, dass man die Kinner mit eibezieht. Müssen ja ach erwachse werre in dere Welt. Könne mer mal e bissel reihorche. Ach, Kittchen, ich hab do Eilchen gehört. Okay. Horch mer mal rei. She's connected to somebody. There's no way she's out here by herself. Oh, hoppla. Ich kann anscheinend die Taste gedrückt halte. Kann dann noch e bissel länger höre, bis se mich entdecken. Show up and we've got her locked in the shed. You think we should bring her in here? No, I'm just saying it wouldn't look too good. Okay. It's just a precautionary measure. Mir gehn jetzt mal lieber kein Risiko ei. Und so wichtiges Zeich hän die eh net zu verzähle, glaub ich. Okay, das is vielleicht einer von dene schreckliche, geschmacklose Fische, die anfangen zu singe, wenn man sich ihne nähert. Also ich persönlich find die zumindest sehr geschmacklos, die Dinger. Is do was Wichtiges? Okay. Aha, e Endezeichnung hätte mer do. Was is des? Schreibtisch. Auf den gucke mer natürlich mal druff. Girls, Boys. Okay, do war Liste von irgendwas, von Jungs und Mädels. Schrecklich hässliche Endezeichnung. Duck. Ja, okay. Erinnert sie dann wieder an de Sohn von Kenny, klar. Den se jo Duck genannt hän. Beziehungsweise eigentlich jo Kenny Junior, glaub ich. Aber ja, Duck war sein Spitzname, weil er angeblich so lebhaft wie e Ente is. Und weil er wahrscheinlich ach die Intelligenz von em Stück Brot gehabt hat. Aber egal, über Tote spricht man net schlecht. So, dann gehn mer do wieder rei. Das is der Ausgang, von do sin mer kumme. Im Wohnzimmer tät ich mich noch ganz gern umgucke. Do hän se noch Spielkarte. Ah, das Sofa is ach von erlesener Hässlichkeit, oder, ihr liebe Leit? Karo. Couch. Igitt. Watschel mer mo do hoch. Gun Fishing. Ja, das scheint mal so e Feriehütt oder so im Wald zu sei. So als Anglerhütt. Badezimmertür is immer wichtig. Ja, deswege, wie gesagt, das wird wohl ursprünglich so e Feriehütte gewese sei. Medizinschrank is doch sicher was. Oder? E Nadelkisse mit ener Nodel drin. Das Nodelkisse is wie e Tomat geformt. Okay. Un e sauberi Nodel hämmer ergattert. Still need something to keep it from getting infected. Ja, Peroxid, ne? Jetzt brauche mer nur noch Peroxid, wie se's doch gesagt hän. Un hier is nix. Hätt jo sei kenne, bei manche dienen Badewanne sicher ach als Lagerstätte von irgendwas. Wäscheschrank wird nix sei, ne? Nee. They have to have medical supplies around here somewhere. Ja, das müsse mer noch finne. Kommt einer rei? That man sometimes. Oh, oh, ich glaub, das is die Beck, die Chipmunk, schwanger. So, ab in de Schrank, versteck dich. Schrank is immer noch das Beste zum Versteckle. Weil net, dass die e Bad nemme will oder sowas. Ja, die sieht nur mal schwanger aus. De Chipmunk. Just need to have this baby. Okay, Wasser hän se do noch. Let it be okay. Let it be his. Oh. Lass es von ihm sei, klingt aber net so gut. Klingt, als wär do was Hässliches passiert. Vielleicht is er deswege ach verbittert. Man weeß es net. Okay, do sollt ich vielleicht e bissel verständnisvoller sei, net, dass sie eventuell vergewaltigt wurd oder so. Das wär schon schrecklich. Dann kann ich's ach wirklich nur vollziehe, wenn die aggressiv is. Gehn mer mal ins Nachbarzimmer rei. Also bei dere wer ich e bissel mehr Mitgefühl zeige, net, dass die wirklich vergewaltigt wurde oder so. Oh oh. Oh oh. You're not supposed to be in here. Ja, ja. Ich truere jetzt aa net. Die wird wahrscheinlich e größeres Kind sei als die Clementine. I'm not supposed to talk to you. My dad can't know. Nee. What are you reading? A book? What book? I like books. It's called The Gurgles. It's about transdimensional body snatchers. Okay. Cool. What happened to you? A dog bit me. Sounds scary. I bet it hurt. Ja, natürlich. Möchtest du sie sehen? I could die if I don't take care of it. Do you understand? Und Sarah wird sich daran erinnern. Something to clean it with. I bet it would be with the rest of your medical supplies. Yeah, it is. I'll help you. Good. Okay, merci. I'm Sarah. Ja, Clementine. I'm Clementine. Das ist nur Höflichkeit. We're friends. Alter. We can be best friends. I haven't met another Ach du Scheiße. It's hard to be the only girl, you know. Rebecca is okay, but she's old. Nee, wir sind keine Freunde, du Psychotruller. It'll be forever before she's old enough. Aber ich sag erscht mal, wir sind nicht gleich alt. Wir wollen ja noch was von ihr. We're not the same age. What? We're not the same age. You said we were. We're not. How old are you? I'm 15. Oh Gott. I'm younger. A lot. You don't seem like it. That's just how it is. Ja, das Leben da draußen macht hart. Irgendwann. Aber jetzt doch noch net, du Psychotante. Eventually. That's not a real answer. Oh, Alter. I just don't know you. Then I'm not helping you. I won't tell my dad. Alter, das ist ja auch eine emotionale Erpressung. Die mit ihrer 15 verhält sich wie 5 und die Clementine verhält sich wie 20. Gut, dann mach halt, du dusselige Kuh. Die hat se doch echt nimmi alle. Ich mein, jetzt mal ohne Scheiß, mir sind doch grad am Verrecke und die will hier kleine Fingerschwur. Ey, ich spinn doch. Ihr kennt mer jo gern sage, was ihr davon halten, ihr liebe Leit, aber ich find die de Umstände entsprechend verdammt crazy und creepy. Also die is mer net so geheuer. I think this is it. Aber werd wahrscheinlich ach die ganze Zeit wie e kleines Kind behandelt, ne? Kee Wunner, dass die net erwachse werre kann. I won't. Wenn die die ganze Zeit wie e rohes Ei behandelt werd. Ja gut, do hämmer jetzt das Peroxid von ihr abstaawe könne. Thanks, Sarah. Do hätte mer alles für die Behandlung. Okay. I better get somewhere safer to do this. Ja. Ab in de Schuppe wieder, ne? Gucke mer, aber erscht mal Trophäe erhalten, heimlich. Ich guck jetzt aber erscht noch do ins Schlofzimmer rei. Will mich nochmal im Haus einfach umgucke. Es is besser, wenn mer sowas der Vollständigkeit halber einfach macht. Find ich zumindest. Also ich bin ja ach so jemand, ach bei Open-World-Rollespiele und so, so Skyrim-mäßig. Oder Gothic früher. Ich muss mer jo immer die, oh, Armbanduhr, joink, jetzt gehört se mir. Ja, ich muss mer jo immer alles agucke. Ich muss mer jedi Kart genau agucke. Oh, drauße regent's. Und muss jedi Sidequest und so weiter mache. Ich bin do einfach so jemand, der muss sich alles agucke. Okay, do geht nix uff. Und geht hier unne was uff? Do is nix. Zumindest de Armbanduhr von jemand hämmer geklaut. Brettspiel hämmer do noch. Global irgendwas. Ich hab's net lese kenne mehr. Ja, vielleicht e Strategiespiel, was eigentlich ach net s Allerdümmste wär. So könnt mer zumindest mal Taktike nochspiele. Grad wenn mer mit ener annere Grupp Ärger hat, wie die anscheinend hier. Dann kann mer jo zumindest mal Feldherr spiele und kann Strategie sich ausdenke. Aber ich geh jetzt do nochmal runner. Und ja. Ich jetzt sag, ihr liebe Leit, ich mach ach gleich mein Cut. Un ich hoff, eich macht's nach wie vor ach noch Spaß, mir zuzugucke. Un ihr freet eich genauso wie ich uff Staffel 3, beziehungsweise A New Frontier oder Neuland. Dodruff free ich mich nämlich ganz besonders arg. Das kenn ich nämlich noch net. Staffel 2 kenn ich zwar schon, aber es is ach e großartige Staffel. Grad dann, wenn's dann wirklich sich zuspitzt. Das wird eine absolut grandiose Staffel, ihr liebe Leit. Freen eich do schon uff jeden Fall druff. Un wenn mer jetzt hier im Schuppe sin, setz ich dann ach gleich mein Cut. Un mir sehn uns dann ach morge wieder. Ihr könnt mer ach gern mol sage, wie ihr das findt, dass ich jetzt ach täglich hier veröffentlich. Ob ihr das für Staffel 3 dann ach habe wollt, weil ich wär sehr dafür, das ach täglich zu veröffentliche. Un mir sehn uns dann, nachdem hier alles vorbereitet wurd, zu der extrem hässliche Uffgab in der nächste Episode von Let's Play The Walking Dead Staffel 2 uff Pälzisch, wo's so richtig, richtig hässlich wird. This is gonna suck. Oh ja, this is gonna suck. Bis dohi, machen's gut, bis morge, ihr liebe Leit. Eiern Yankee un beißen schon mol die Zäh zusamme für morge.